ТабиӀинех волуш, АллахӀ гергара стаг хилла ИбрахӀим бин Адхьам. ИбрахӀим бин Адхьам цхьана махкахь Ӏаш ца хилла, цхьана махкара дехьа махка волуш, цхьана юьртара дехьа юрт волуш, сен ца хилла. Ца хилар бахьана, нахана вевзинчул тӀаьхьа, и шайн махкахь вуй ма хиънехь, тӀегуллуш хилла цунна нах, цуьнга хеттарш дар тӀехь, цуьнца царна гергарло лело гӀерташ, хӀунда аьлча воккха Ӏелам стаг хилла, нахала ваьлла воккха Ӏелам стаг хилла. ТӀаккха Ӏабида хилла. АллахӀан Ӏибадат дар тӀехь сов волуш. Цхьана дийнахь Басратехь, Басрат Иракехь цхьа шахьар хилла хьалха. Цу Басрате дӀакхаьчча, цу Басратехь цхьамма вевзина кхин. Цо мохь баьлла базарахь. ХӀей нах, хӀей, ИбрахӀим бин Адхьам вогӀу шуна, ИбрахӀим бин Адхьам вогӀу шуна. Цу базарахь мел верг тӀегулваьлла, хеттарш дан буьйлабелла ИбрахӀим бин Адхьаме. Цхьамма хаьттира: «Я ИбрахӀим бин Адхьам, оха доӀанаш до, амма тхуна жоп ца гӀо цунна, бахьана хӀун ду?» аьлла, хаттар дира цунна. ИбрахӀим бин Адхьама элира, Дела реза хила цунна: «Шу дегнаш цамгар кхетта шуна хӀокху итт хӀуманах цхьана хӀуманах», аьлла. Юха дагардина дӀаволавелира. Дуьххьара: «عرفتم الله فلم تؤدوا حقه». Шуна АллахӀ вовза ма-веззара вевзара шуна. Цул тӀаьхьа аша АллахӀана дала дезаш долу хьакъ дӀа ца делара шуна. АллахӀ цхьаъ вуй хаьара шуна. Цунна Ӏибадат дан дезий хаьара шуна шорта. Амма Ӏибадат кхочушдеш дацара шуна. «وزعمتم حب النبي صلى الله عليه وسلم». Аша олу, тхуна пайхамар дукха веза олий. Массара олу вай, пайхамар дукха веза. «وتركتم سنته». Цуьнан суннатан дитина аша. Цуьнан суннат тӀехь ца долуш шуна. Иза ду-кх бахьана. «وقرأتم القرآن ولم تعملوا به». Аша Къуръан дийшара шуна, цул тӀаьхьа цу Къуръанца Ӏамал ца йира аша. Аша доьшу шуна Къуръан чохь: «إنما المؤمنون إخوة», баккъала бусалба нах вежарий ма бу вовшийн аьлла. Амма цхьана метте вовшах кхаьчча, цхьаъ дуьйцу аша, букъ тӀехьа кхечу кепара дуьйцу аша. Иштта хуьлий те? «وأكلتم نعمة الله», АллахӀа шен ниӀматан, шен делла долу ризкъ диира аша. «ولم تؤدوا شكرها», амма цу ниӀматан шукр ца дира аша. АллахӀ Дала хӀора а вайх до къинхетам. АллахӀа цхьа ниӀматаш до вайна, хӀора а ниӀматехь ву вай. Амма цу ниӀматаш совдолу ма дуьйладеллинехь, АллахӀ вицло, тӀаккха шен хила болу болх беш ма ву со, со маьждиге ван йиш яц, со болх беш ма ву, со кхин а ма ца хуьу. Чу веанчул тӀаьхьа цхьа компьютер ловш хир ву хьуна, иштта ца хуьлу. АллахӀа хьайна ниӀмат делла даларех терра, цунна шукр деш хила веза. «وقلتم إن الشيطان لكم عدوا». Аша элира, шайтӀа тхан мостагӀа ду аьлла. «ووافقتموه». Амма цу шайтӀо бохург деш ду шу аьлла. ШайтӀа АллахӀ Дала шуна мостагӀа ду аьлла хьадаийта, мостагӀа ду аьлла бохуш хилча. Аша айша бохуш и мостагӀа ду. Амма цу васвасин цхьа жимма а шайн аьтто ма бинехь, къинош летто аша. «وقلتم إن الجنة حق». Аша олу, ялсаман баккъала а бакъ ю ялсаман, ялсаман хир йолуш ю, жоьжахати хир йолуш ю олу аша. «ولم تعملوا لها». Амма цу ялсаман чу долу Ӏамал еш дац шу аьлла. «وقلتم إن النار حق». Аша олу, баккъала жоьжахати бакъ ю аьлла. «ولم تهربوا منها». Амма цу жоьжахатех довдуш дац шу аьлла. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اتقوا النار ولو بشق تمرة». Ах финик лой мукъален, ах хурма лой мукъален, цу жоьжахатех ларволаш аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Жоьжахатех ларвалар боху, дика хӀуманаш дукха дар, вочу хӀуманах юхавалар. «وقلتم إن الموت حق». Аша олу, валар бакъ ду, массаьрга а кхочур долуш ду, массаьрга а овшар долуш ду валар. «ولم تستعدوا لها». Амма шу кечлуш дац. Хьагуш ду вайн тахана долу сурт. Цу валаре шен хан яц. Жиманиг ле, воккханиг ле. Амма кечам беш ца волу. ХӀа, кхуьур вара сан воккха ма хиллехь, хӀинца жима ву. ХӀа, хӀинца кхин цхьа 10 шо хан ю суна. Хьуна мича хаьа, хьан 10 шо хан ю, я 3 шо хан ю, я де ду, я кхана вер ву вац хаьа хьуна? Ца хаьа дера. «وانشغلتم بعيوب الناس ونسيتم عيوبكم». Нехан сакхташна тӀаьхьадевлира шу, и нехан сакхташ тӀаьхьа ма девллехь, шайн сакхташ дицделира шу. Вовшийн шиъ охьахетта хиъначул тӀаьхьа, кхочу луьйш волуш бу уьш. Кхечу кхин хӀума дан а дац дуьйцуш. Сразу дуьйцуш дерг кхечун гӀийбат ду деш дерг. «ودفنتم موتاكم». Аша шайн белларш дӀабохку шуна. ولم تعتبروا به. Амма цу беллачаьргара аша дарс ца оьцу. Цу беллачаьргара дарс ца оьцу. Гуш ду-кх вайна, вай цхьаъ дӀа а ваьлла, хьа ма даьхкинехь, и цу кешнашкара арадовла довла ца хуьлу вай, дуьненан къамелаш деш хуьлу вай. Цу арадовларна дуьйцу вай, и дӀаволуш волуш хуьлу вай, дуьненан къамелаш деш. Со кхахь балхахь ву, иццехь дуй. АллахӀ Дала Шен безачарех дойла вай. АллахӀ Дала Шен доӀанаш къобалдечарех дойла вай. АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай.